Maisigorza, W. Wuertschatz. Voilà, d'Wuert Wuertschatz besteet schonn aus zwee Wierder, dat heescht ech hunn Wuert an ech hu Schatz. An all Wuert ass eigentlech schonn e Schatz an all déi Wierder zesummen, déi ginn e Wuertschatz. De Wuertschatz ass de Wuertschatz vun enger Generatioun, vun enger Gesellschaft, vun enger Famill. Voilà, do si vill Saachen, déi beienee kommen. An ech hunn och e bëssen iwwerluecht, wéi e Wuert ass fir mech esou e klenge Schatz, wat si meng Liblingswierder? An ee Wuert op Lëtzebuergesch, wat ech ganz gären hunn, ass Kaweechelchen oder och Himmelsdéierchen. Dat sinn esou Wierder, déi sinn esou ganz léif an ech fannen, dat gëtt et schwéier an anere Sproochen. Dat ass scho speziell bei eis. An elo kierzlech hunn ech e ganz neit Wuert geléiert, wat ech och ganz witzeg fannen, dat ass Uma. Meng Kanner, déi soen, dat ass Uma gäil, dat ass Uma schéin, dat ass Uma cool. An voilà, dat ass e Wuert vun enger neier Generatioun, wat net mäi Wuert ass a wat vläicht och bestëmmt bësse komesch kléngt, wann ech dat benotzen. Mee ech fannen dat interessant, dass dann déi jonk Leit erëm esou nei Influenze mat an eng Sprooch erabréngen. An da gëtt et och een anert Wuert, wat ech ganz gären hunn, dat ass daje. Dat ass aus dem Italieeneschen, dai oder daje, aus dem Süditalieeneschen. An dat ass bei eis an d'Sprooch mat erakomm an dat hunn ech och ganz gären. Dat benotzen ech ganz oft an dat kann een och mat villen Intonatioune benotzen. Dat ass och flott. A voilà, dat weist bësse meng italieenesch Originen. Dat weist och, wéi vill Wierder dass d'Auslänner mat an eis Sprooch bréngen, wéi si och de Wuertschatz vum Lëtzebuergesche rëm beräicheren, wéi esou eng Sprooch einfach lieweg ass, wou sech ëmmer weiderentwéckelt, esou wéi och eis Gesellschaft sech weiderentwéckelt. An dann ass et awer och esou, voilà, egal wéi grouss de Wuertschatz ass, heiansdo kënnt ee mat der Kommunikatioun awer dann gëtt et schwiereg an da kënnt een op en Enn an dann brauch een och den Non-verbal an et muss ee sech gesinn. Dofir e Wuertschatz kann och net alles maachen.